Прадастаўленне жылля, выплата запазычанасцяў, добраўпарадкаванне дарог. З гэтымі і шэрагам іншых пытанняў на прыём да памочніка прэзідэнта Рэспублікі Беларусь, галоўнага інспектара па Брэсцкай вобласці Васіля Герасімава запісаліся чатыры жыхары Іванаўскага раёна. Жыхар вёскі Калілы Міхаіл Серы абгрунтаваў просьбу атрымаць кватэру ў Іванава менавіта на першым-другім паверсе, бо кватэра на трэцім, як прапанавалі яму мясцовыя ўлады, яго не задавальняе. Социальная служба чем может, тем она поможет. Что касается жилого помещения, они периодически, я так понимаю, смотрят. Если что-то подходящее будет, с учетом ваших требований, тогда и будем рассматривать вопрос. Жыхар Іванава Андрэй Парфіевіц на працягу 4 гадоў чакае выплаты запазычанасці ад будаўнічай арганізацыі «Піянер», дзе ён пэўны час працаваў. Грамадзянін аформіў ільготны крэдыт на ўзвядзенне жылога дома. Банк адразу пералічыў грошы на рахунак будаўнічай арганізацыі, аднак забудоўшчык атрымаў толькі невялікую іх частку на будаўнічыя матэрыялы. Астатнія сродкі і зарплата грамадзяніна так і засталіся на рахунку арганізацыі, якая ўжо 3 гады знаходзіцца на стадыі дасудовага разбіральніцтва. Мне все обещали, обещали, обещали. В итоге по зарплате я подал в суд. Решение суда у меня здесь на руках, что они должны мне такую-то сумму. А вот по строительным материалам, ну, судом отказано, так как экономически недееспособны стали. Мне хотя бы по зарплате что-нибудь там, хотя бы эту сумму, чтобы отдали как-то. Потому что кредит я плачу за те деньги, которые я их не видел, а кредит платится. Заработная плата, которая ему была начислена, она должна была быть выплачена в первую очередь. Поэтому здесь, скорее всего, есть какие-то нарушения. А уже задолженность по строительным материалам, тут, наверное, будут вопросы, потому что она стоит в пятую очередь. Но в любом случае предприятие еще банкротом не признано, поэтому у него есть все шансы получить эти деньги. Сярод пытанняў, узнятых падчас прыёму, і будаўніцтва камунікацый у Іванава, і добраўпарадкаванне вуліц аграгарадка Моталь, праца гандлёвай сеткі раёна і нават пытанне асартыменту газавых пліт. Я звонил на завод три раза. Выпустят двухкомфорную плиту. Мы настольный только. Зачем настольная? А почему не двухкомфорную сделать? И притом двухкомфорную можно сделать. И до нее поставить две электрических конфорки. Это будет престиж. Усе пытанні, узнятыя падчас прыёму, памочнік прэзідэнта Васіль Герасімаў узяў на кантроль. Па кожным складзены алгарытм дзеянняў, і іх вырашэннем будуць займацца адпаведныя службы. На примере всех этих вопросов потом эти вопросы поднимаются на областном и на республиканском уровне. Вот, например, мужчина тот, который говорил про работу нашей потребкооперации, про магазин. Действительно, такая проблема есть. Или же, например, участие граждан в строительстве коммуникаций, вот по канализации. Тоже вопрос есть, он будет решен. Марыя Кобец, Людміла Салзна, Аляксандр Дьячэнка, тэлерадыёкампанія «Брэст».